Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. APHL sia song pentong segot pen pharang kya mai kang nipon jangmi poni phai ke thom arni APHL sia song coursing timung ahin pentong segot pen pharang kya mai kang nipon bangso pharang kya mai kang nipon ang koke George timung pen APHL si mai phu jai kathara phan ki pu coursinem ka chen abang phu pu akoi karwak pon aputhak alam si pini pharang kya mai along pen coursing timung pen lamboi ki pipon tangte coursing timung pen lamboi ki pipon alam thele arjuponik sina George timung la personel nili kese fan tuamde la George timung la personel alang li karbok ko pi intention sila bang solam ke wan manili arjunang kok polang li fan personel nili englong fok ese na kudamde nili personel fan sinili kudami George timung balang li ari sangot dum la ke alang li atoy li selang tum ke hang poncho la mangge la ka do we fan nili kudamde alang li la ke kupini ali ke tuenje fan alang li personel amen en pen ali ke fan personel ke Englong focus long ta ke miet tum dok pik hexer bang puta do kasi nili la son alang li kaning jet dat bangen li damang hu haklo jong si jai ka thar sara hem asor alam pen jong selang li tuma pu che phalang no kur sinem polam selang li puam lo kur sinem pusita jai ka thar sara hem asor ke ahok pet ke karbia vi ok pele ke plang hali karbi tum jong si ke plang tumite ok avi pen si intum nam si konat pen si ke bang ma konat along ri ateron pima pusi bang thum dam ji hala so in thum dam et pen sita itum ke karbi puke itum long dam di pen karbi ke plang teron ke plang ot alang tum ke ave hala bang song dengan tawila la selang tumi kur senem alang tum bisar nai puselang itum putam lo ante nel di aisar panalang li tum la sar pan kelang kupini alang li kelang selet tong aning koi tum ma jong sialang li la an jong sialang li ke the ke re ka chik krong a ret pulutang te non ket kikibom MSc Dr. Mongwe rongpi aphi akurta rongpi si tok derlu jointo rongpi alang li parliament nilina paklang det pula telah no jo alang li jointo rongpi apaita rongpi busi tok lu lake ile tum kado eta social media lo theklong po la penang tum google long les lang sta me theklong po alang li biography lu hala da ke tok ke kopilo father name ke Rotneswar Rongpi lapen mother's name to Sirimuti Torulota Borua Rongpi alang li ke MP daman elo CM daman elo non asupo jointo Rongpi ke hai nili amena entum ekdam ning oi piglo solam en elo panno stapini alang itum la soning get data posinita en nangkok mong le Rongpi api da Rongpi ji toklo non alang litum da jong si ahok akang sai pote partiality bangit paveder ning kaduk wena pa ekdom plak plate tin plak li lok paveder ning jong si alang tak kurusinem jong si bisar ji pelutang te hal tum da bisar nang po people hal bang so por alang to amek prang runde de ken alang li nasi alang li phan ke CM turirang rohang sin liket toy posin li punang kok po lake kes englong phone ke toy dagali lake George Timo ke hai fan personel alang tum chemes sena jok si labang so press meet padoto mirjeng krota mesen la pen alang li tum lo ke claim no tum anda mesen nili ka doi han pudam de alang li personel alang li George Timo masin li jong dam nang kopi ke se tum ta bang akhe cheng hondu englong aso khe jok nei bolang tum chini jong si alang li jong si mo pen pulotang de kang sai paching bar ji pulotang te halo tum da ing sai nei halo tum anda lason press meet ingisi labang solam paklang hai nang po jong si paklang hai pulotang te lakeli tuma sar fanda dia chuhang nang lagi alang dia chuhang nang ko la George Timung ba englong fok ese kali tapi ali ari sang hotum tagali la George Timung si labang so alam mangi dia chuhang nang nili ke chini atang te George Timung pen mirjeng krong bong kache tonte thepik nili chini jong si ahok jong si kang sai pusang de dak pini mirjeng krok hai duji kaprek thedunga atum da duji lasi dak kachi ton thepik lasi nili pudaim bangke labang solam kaning dia bangke alang li ditu masar jai katha pan dia chong nang kok puno ako jong si chohang he pulotang de penop alang li ako press mi tu chunang poje lason do ulang karbiang long ritarlip si bisar kindar nai polang taning nang pu je la Dr. Jointorong PX MP aphan
ta la son pen bisar nei polang ta harong hang rombong long ponang po sitan itu masar jai gat thage bang hang rombong long pon elu ci bisar elu hadak la declare elu kali lake karbi kali lake bang akhebe se kur ke pon chot ma la ke tok wok chot ke tok wok komane han penap ke teron tok data hai komane mistake ba ko pine tok det ke lake tum kur sine putamuni i ok ibi sigali nono bangkel tum akar bi tum kacini ne ko soni li tala bangke mang hucu hak lu la bang solam kaning je la hai alam ke alang li nut karbi lo charli song long se ke tiklem nun vega bang la hai kaning je nangya bang thugali pusini jong dam ji la hai pen sinang APSLC fan ke parem ji APSLC long ke do karbi arat inglong arat fan ke parem bu bangke alang li la bangke kamang hunang dia lam velang li kipulan ni pudai bangke alang li la so pen bangke lang tum hanang parem ni APSLC phanang ke parem ji tuliram lo ke toiling salang li claimer ke la ke alang ja ke mesenang thekali ji morni si APSLC haider itu masar jaiga thar arna matur dak MP mandet protante alang li morni si bang bilu mandel bang so kengri lo ke hai keren ke pini BJP popena APSLC ta hai ente hala support ke alang li kunalo kada ponte alang li somar dojia alang li korte dojia alang li tuma donarab doji mus kathar salong bang lo tang te hala so pilo putun ponte kasi kur senen pualam bangke alang li labang solam kan ngi chokchi jong si kur senen lo tang de kar vivek nangji jon non isilang lo bida singleng ta lai senem lo gente rong hang peneng leng chi endong le gente dolang nilamen enelo stani apor kenang support dolang kar biang long inut teksera bang kuda doda bang MLA tamalo minister taman lo hala dakta bang kuri si chender tum da dulu tapi ni kar biang long malo bang solam mening je bang do na pen lok tong lang tum sarafan ke parem busi klema lasi lahai ke bang arnam si thigalu nang le jiman le ke thek che krong sta ko pine che krong sta itum non aphong bang ke inglong arat bang chingrum melo kar biang long arat bang hu helu ngini pui bang ke la pen alang li George Timu alang li pudo ST atum han ka pe therak polang si pudo and ST phane pini le ke pa therak kali lu kente join to rong pia ke hai alang li MP CM non mong we rong pian da hala bang so somar lo kente hala bang so sumar lo kente hala tum han puamo alang li pena press meeting ngi haima join to rong pia against ningje haima doktor mong we rong PMS ya ka alang li ningje haima la MP kili kachepati dunjia phanpini arni sivet angmong ASDC lapen Congress aya party DCA thengno nomination file jokpon tanglu non nangkeli ji jangmi poachi kloni phaingora trok arni Lok Sabha election kili kachepati Karbi Anglong lapen Dima Hasau district aphanta peduponpo lason si Karbi Anglong ratchari asong atum kedamtang arni APHLC BJP a party atum ta nomination alu jokpon tanglo lason si pini lethotta ASDC lapen Congress aya party atum penta nomination alu jokponlo halapu CPI mela party penta Indian Alliance pensi Congress asong along jakong horang pidun pen mate cherap chetu dun pen ke ongdung avo pen pahai pon bobusi Congress MP Joyram Ingleng pen pherangke athengno ningjepon pini nomination aloke jok along CPI mel HPC chunbang Ruby Kumar Phangchota chetongdun halapu ASDC asong penta abarim CM Jotson Bepensi MP a candidate aphan nomination alo jok pontanglu so MP gini kecipadi Itum dakke manga bangke political issue isido la bangke isu pu intum pon pedar lo hala bangke ituma social problem lo article 244 implement nangji Rahul Gandhi ji chaken lo intuma leader la penon ke bang ye hoda bangke la dakpen congress hai lo pulote pa parsudon lo pulote autonomous state bangke longpo kapen khai farman ka article 244 in wanpo lapen socio economy non rong ro basor ekdom usa be pelo kaching thor ya war sai apang congress ke claim hot kusan ma ke claim non ba hormu hota azor ke pasu ta pakom nang kokpo lapen rong ro batum hantai income tuar paklang ponteng nang po lapen Karbiang long angkang 10,434 square kilometer angkang abangke itum dakabang kirai pon paminang ji longle philang pencek lok 110%. Kontes ke la kijok atuman pe na kontes po. Sita ni tumlong nang pudunde. Halo.
Nin tomlong tangka paisa we, monsita munit armu bang ongpik. MAC sangpi kadom terang pi akera pen rong arat jerap jetu pen towar kasilampon. Jangmi poni phai ke thomar ni lakhain korai hini sarpathar MAC constituency ke parlo paklangso chandro terang lapen sam rong hang arong along rat atum towar kawi pen kachileng akisung penangan chechak nanglo. Bangso towar kachileng pon laki rong kang sam thenglo han kachuri kacho arlan akisung pen kejok nangji pu pen matha ponsi sorkar pen pitong thek theyang ko sitami towar do nangji pusi kedam tang aningkan pen methang atangka chirung cherek pen JCB la pen rong arat ku nopak ot krai pen towar Simar ponlo. Towar kawe ada kilometer kep anbak kedo ajok patang un edetlo. Laswa jok si pining lethot sitami ni thoma farman rat pen towar kasilampon asai dengpon. Bangso birta karbiang long autonomous council MAC sangpi kadom terang pi arjulong pen towar kasilam along akera piduntu. Chondro terang arong rong asar mukrang terang lapen rong hini arat pen ningkang sam kachoro alam thi paklang pon lapen thu. Non kechari bom BJP a sorkar mate MAC sangpi kadom terang pi aphan nilitum arong along kaching thor asai amu nanglang pon thuji aphan kachuningri alam thi paklang pon. Bukajan Pensar Kurubi, Karbiang Long News. Towar silam labang so putak tanjima kupigo son besi claim kon lo. Labang ke nilitum labang so putak ke lapui lo nilitum esi social worker lo rong ciruk cirek lo ke dugarat saidi ke mati jo. Rong ciruk cirek pen kirung pilo ayat pilo pen nilitum pini pen nithom lo ke claim. Pini pen hemat la arbejang je perang claim lo marwe dak sedak ada ko mako pini pen ceng pon thulo. Itum cirung cirek pen. Lapan kela ini tumnon kacing hon MAC kadang baydo hin mata kirap nang pidan la jording olo tamal arbe pen chak lok mat pini yang si klem ton long pin lo jo asini tum kadok wela so lia bang kan ini pon dia bang kan lake theng lo han lapan rong sama towa kaso siksak lang thi det jot ini tum marong ningkan thom lo sok cik kilong le la sinon ini tum bang kela ali ci bui pon lo ci pin khat pon lo ci pin lar pon lo ni di dak kadok we rong sar pendang lo kadok mi kar metro ni tum dak cidon sar pen si ni tum cirung cerek pen la kadok ave baydo tum matala MAC baydo tum anta bang nang akirap nang pidon lo asili masuk akirap ke paklang di pen akirap pacho hang pen nang pidon lo dan ali pan churu par piglo sini dike na tum han media hinta na tum churu par piglo na tum ta wang lo chong lo pen la hay alama buthak lo ansa me ka churu par piji ke la hendo ni tum bong abang ke Mana ajak ding lo labang so. Ajak bang ni tum horong pen nang keceng bang ni tum piding pen ningkan pilo ho asi kadok ave 5 kilometer doji non 3 kilometer don thok bom lo non 2 kilometer amui dolang la sini tum non ningkan hinita ko cengpon hela Labang so tuwar ke silengi ke don ko ana phai lo. la tu bangso sileng bang tum ke don thok kebra hini bak doji dak kadok terang arong ni rong pen rong hang arong pen dang don thok kebra hini bak doji masorong ali hela tu bang ke pen pula tang brarong SB rong kumanta la pu kawaran da sok pula na ko bhadon lap lo asila hai da ke japon ni rong benta hai asina tu media hin betana tu matanang chu hang lo asila hai pen da ang tu pachuru perfect lo la lo Nong sorok kelong tu matum dulu kelong le tum don trok senior cap dole ang ta kelong tum siki ong lo pi gili kate bo khelo nale tum ke kuma phan lo but. Hili tum bang ana rong si bang ni tum bang ke parliament par lo thai ke dat pu pot athen ni tum ke la bai do tum ma hola sar tu ram sar don bang arap tang delo pon ni tum bang ke BJP si jing bi tu nang kok pu dak ni li rong abang ke di ho chandru terang arong polo chandru terang bang ni li polo la bang chewa i elo non ni li men bang ke mukrang terang polo aji bi mata ni li bang hello dai lo to war ke thok la habit la theng lu han ke thok ke theng lu han ke dam ke wang phan no hubitha la MAC kadam sangpi kadam terang pi phana churu par pik lo non nangarap chot ke lilang sami non ke wang ji phan an sami ni tum anda chiram po penon sini tum ke dugarat phan an sami rong tu manta nanglang pon thunang la ni tum phan athin non la pilo ponam pinam dule dam to war bang nang pile he tami rong ka chera alang li ta theklam iglo purong na tu ta sen gravel ka do ka ve lang hubitha mukhatal ta JJM scheme mukhatal long lo hai la hai nang pachun pipon pami kanang po pena to war ka chela di RB ke jawa te di to war dam no pin hai sen graveling mukha anta nang lang ponang po itu marata pa KSA volong komaji head branch atum ai hin pen CUET exam free coaching ke than ponje aphan kangpupon
Non het jong National Testing Agency atum ahin pen kapang dakpon degree along ke Charlie dun longji aphat CUET exam tok nangji pusi NTA atum ahin pen pang dakpon lo bang so pang dakpon det aphi degree along lo ke Charlie dunji ari soi jang atum pen online along chethapon lo bonta degree ke Charlie dun longji aphat CUET exam pass vek nangji pusi NTA atum ahin pen pang dakpon lo Bangso ajok non head higher secondary exam ke toktang atum aphan mathasi KSA Volongkomaji head branch atum ahin pet cepater pipon si CUET exam along ke pas donji aphan oson si CUET exam ke tok don nangjima bangso puthak mathasi CUET exam aparman free coaching center KSA Volongkomaji atum ahin pet free coaching center impuponlo Bangso jai me kang pupon along aluhi sarpo aman pen Langpher VDC chairman Noren Kiling KSA Central Committee Kongchunbang Bisyojyoti Teron KSA Volongkomaji head branch Meipu Robi Singnar Kongchunbang Petrus Ing Hilapen KSA along Klembang Phubang Phiatum Chetongdun Bangso free coaching kang pupon along Jasemet Non amat dang Parohini Sose higher secondary exam ke toktang arisoi jang atum CUET exam free coaching along Charlie Dunlong Rintilo media na teman stame lapen na tunga chimana Volongkomaji KSA branch Robi Singna lapen kado kami pan stame choro la sini letum Volongkomaji KSA branch pela bangso CUET po Common University entrance test po bangso exam ki pinanji pun tum biar tolong dun si letum branch hoi pen chingwai lapen letum central committee to win pen chingwai chingsai si puthot letum bidi chepa choi serai si letum kaching hona madhuram lekthia ke hai pan stame letum alang le deng dam lo alapen alang li pen stame bidi sore jitam chimom si alang li pen stame anchara ma situ dun lo la salan pen stame choro pon pig lo lapen eltum kinang so dabang kilalo noni le tum Volongkomaji KSA branch hin pela bang so CUET free coaching service bang eltum pipon igdat lo la silapen kaprek hampang kidoan mane kaprek dim tame karbi ang long ada do la si kaprek dim tame la bang so free coaching bang tame un anpen kibipon de jipang sinilin chini lo pente kabiang lang atarmos konselehin pens na melang tum pangsikot pen labang so free coaching sitami itum kaching hona student sa tum phanon owe kimi tum mantami un anpen kabor idon ji mate ke claim idon ji phan sinilin pen chuni ri kang tu lalo